Selâm aleyküm, aziz qırımtatar halqımız! Vatan Qırımda ezanlarnı devam ettirmege ve bayrağımıznı tik tutmaq içün küreşken güzel öl halqımıznıñ ve bütün müslüman milletleriniñ Oraza bayramını tebrik etemiz. Biz tek Allahtan qorqqan bir milletmiz. Bir olayıq, tiri olayıq, hepimizniñ adından Rabbimizge emanet oluñız, sevgili qırımtatarlarğa Türkiyeden qucaq dolusı selâmlar ciberemiz. Türkiye halqları, qırımtatar halqları birdir, beraberdir. Yaşasın menim halqım, Vatan, millet, Qırım!